Hello, my beautiful people from Untouchable Mama. Thank you for watching our YouTube channel. Please do not forget to subscribe and press the notification button. Thank you. One love. Bye bye. I never do video when something never happen to me, when bad thing never happen to me, why Bright no come out? Bright na human being. The one wey e dey im body never fit talk am o. Bright wey get asthma, as me dey tell you so, Bright no fit sit down with you. If he sit down with you, if Bright come for where you dey, oga no wey make enuje ule. If Bright cough for where you dey, you go run. Bright, all those things wey dem dey press for mouth, wetin dem dey call that thing? Those things wey dem dey press, if somebody get cough, all those big big cough, so wetin dem dey press for mouth, wetin dem dey call that thing? Ila, abi ila? Bright dey use that thing. Mouth ila, Bright dey use am. Na sickness wey dey their body, na dem dey put for person body. When something bad thing never happen for me since then, why Bright no come out? Make e come talk rubbish for social media. Make e come talk rubbish for social media. Pikin wey I carry come for Germany, wey dey small small, dem dey small small. Na now one person go come from one corner, e go come collect am for my hand without nothing wey I do. Bright come get mind come out for YouTube, come dey talk say na him make am wey dey collect am for my hand. Na him come out for YouTube, na him go call social, na him call you ground, na him dey Bright. Make you wait. Umudiahera mi vijene. Ogwera mi jue ke na boy ive do amioe. Yes, make you no worry. Bright ve me never play the video wey e no get play. Na now when Izegbe come talk, now I go look Izegbe. Na before I come know, Enoge wey be say e toilet. If you sit down for Enoge toilet, you carry toilet disease. The house wey Enoge dey before for Igosta, if you go there, if you sit down for that toilet, toilet disease, you go carry am, infection. Enoge gbele te ugwo nisan. Enoge get, e get hole for inside e nyash. Make e go treat am for where doctor dey. Enoge gbele te ugwo nisan. Enoge nu Enoge mahera. I come dey beg. I come dey say, "I forgive you." I don't even know say you don spoil me. Bright no me, Bright no me asthma. No lue mat ila. No gbonwe ve na. Aru ene i aru we baki e dele kwa. E beti na ve, ono ve monu me, ono ve monu no ya gui me gua. Ono ga gui me gua nu de mi sunu dave. Bright come dey mock me, no fear. Bright come dey mock me, no fear. E no your fear at all. Bright wey go call for here. If e call for here, people wey dey train for the other road, they go fall. The train sef go fall. If Bright cough wey dey worry, e never go cure whether na coronavirus na nobody know. E come get mouth come dey talk to me for here. If Bright wey if e na social media e wan talk say na e pikin, why e no come go meet doctor? Hey Brighty, you say na you cause the one wey me dey so, no worry. You say you lie for my head. You dey talk am for social media. Say you lie for my head. You lie for the children head. Na you do am. Na you do am. You be God when you dey do am. You be God. You be God. Okay, you wan do am. You no go for doctor. You come do am. You come lie for the children head. Okay, as they come collect the pikin for my hand, now you are happy. My pikin dey come back, but they no dey hold am. Anything wey you wish me, you wish yourself o. Me no ma, me ma ma ha mi we me ri ogwa were gbe nu do vi me. Ihe mo vi ve me were gbe. If na wetin you dey wish me, no worry. Ni ya ha ma do am ya gbe me me do ni. People like you, why me na e wo wa na? Why me na e wo wa? Me ha ma no am ya gbe mi me ase wi me a. E wo rule ye be. Iya kere ebe no ma me we bo ya ma no rule ye me be. Iya ma no gwale be urgent eh. Iya ewi me ma send e bi ya. Ya fear for baba de fear for de. No di ade ya ha ma me na gwana ebe na feel. Iya via egu me ne. Ogi mi me ne ya renew ebi. Ma feel ama wetin ya via ki ya. E wo le no kwonu de be Bright. You are o wa. Agbon gagbon we. We ye mo wa ni a. E o lo we ni ya ku we fu a o uje. Because imagine mo via renu e, we mo via renu e me me no a. E we na itoge ivi megbe ni a me mo. Bright, because I say I no give you another man child. Then you come lie for my head, make dem collect pikin for my hand. You see get the man. You come out for YouTube, social media. You say na you do am when dem collect my pikin. Bright. You say na you lie for the pikin head, abi? You say na you lie. Don't worry, the pikin head go ask you. You and that girl wey be say you lie for you ground, so when you talk say you call, you lie for. You go see wetin go happen for una too. You go see wetin go happen na, wetin go happen to una too. That person wey you call, wey you no investigate, you no know why I say take suffer, take care of my children. I take carry them for belle for 9 months. Even when I dey do shoroti for Morocco, when I dey beg for Morocco, I no throw away the pikin. Even when I no dey see food eat, I no abort the pikin. Na now we don reach where we wan reach. They don give me paper now. You come enter your eye. You come lie for the pikin hair. You come disturb the pikin. You, no worry, Bright. You and Enogie, me dey come for una o. Una wey you talk to me rubbish for here, when you talk anyhow because I cry for help. Who know lawyer, in case you can also contact for me, because I'm looking for my family contact. Then una come get mad, una come dey use my matter now dey do social media business. Bright, no fear. If me and you get anything sef, you fear go let you even come and say, "Hey, this one get HIV, get this one get." E mean say you sef get na. Ukpokpono ya gbija wa ya gbija le na. You dey mad? Na sickness wey dey una body. Enogie come still dey talk. Enogie, last 2 years, that thing wey you take dey mock me, so when you dey talk say me get this disease, you know as they take mock you o. Before you go do bring result come, hey, result even na hina, and e dey with you there. Etole disease in Oruwo ni sa we gbe ya there. We no gbele, luda we ya na pe music ni ladian. Enogie gbe lete vu wo ni sa. E Bright gbe lete vu wo ni sa. Body dey catch you now. Omo me wey, you know me say if I dey cry, I no dey see road o. No worry. Wetin you take mock me go come for you again. Me na I get pikin wey you take mock me, but you, you no go see. Ami omo ye Kenya wa. Now una go be. Mo una no worry. Shebi you dey mock me. You dey mock me about my story, about my life history. No worry. You, me, I see the one wey they take mock me, but you no go see the one wey they take mock you. When they me ye ye, I'm not waiting, I'm mock well. You say that woman, oh, mad, wa gbe o, ogun ba ki o gbe, wa me wa. When I go mama, only asthma. Bright, no worry. No worry, no worry, no worry. You your wait. Me dey come for una. Me dey come for una. You and Enogie. Me dey Enogie we no ma era. We era Enogie. Uma era, you no know your papa. Enogie, you no know your papa. Enogie no know your papa. Enogie no ma era o. Enogie gbele te vu wo ni san. Enogie gbele te vu wo ni san. Uma ya pe. Etole disease we uma ya pe. Ume ya kpo na wi me no mo no mo na gele bie, omo na suki bie. Omo no nwa obe dede. We na agu me gwan. We worry denu we. Mo hu we la da social media na. I hu we la wa. Mo hi hu we la wa. Una go just dey find trouble. Person dey, I cry, I just, I no, na my name now una come to dey do social media, dey mock me. Bright no e make zuo zuo. Bright come see come out. He say, na him make am when they take pikin, my pikin for my hand. This, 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 that, that, that. How you take make am? Wetin you make? If na your belief say na you make am, no worry. No worry. The record wey una take talk am, you and Enogie, the record dey with me. The record dey with me. I go show am to lawyer. I go meet you. This junction, na me and you dey. Because say you wan claim another person pikin, then I say no. Why you no come? Oh, how you come do blood test? You no come. Then you go social media, go dey pon. If body dey catch you. Egbo, no worry, I dey come for you. Iya why we na no win your mama, oh, mo pole yeke. Era me ya bu mo de, o we ve khiri khiri wu de me don gba kian. O we ra agaru le sa me iru le gbade. Ne me ne ma ya siri wo bo ve hia va we Bright, e worry. E cut is, o no ara ye, o no ara ni e ye. Very me, if you go there, you go see my picture. E ne kele la ye me. Wa mi aye me ori kapi ni yomo we ti ro ire ropa ropa. Aye me no so we. No so we. No, no, e baba, e we no yari ovi yoko wa no ro. E we no yari aye vi yoko wa. E baba no ru we. Ori e bereti ni ri yu, yu, wa mi omu me ba. Ama we, ibie ka we hi me ba. Ibie ki mi amwe me we yan bona, because ha ma me wura ye. Imi akola ye boys na ni I don't know we. Ekeru na la, o yoko wa no na la, o ata. Because of wo me hi. Thank God you go wo me wa ye hi. Okpia we hi. We vi yari la zero. Woro na eri o ve HIV. We we men we ve mo de. We ve mo. Idiot. E street wa ye mi ya ku we fi video we la wa. Uwe no ya me do yo mo ya di kwe. Ina we eti we. Then una iga na me here. Don't worry, wait for me. A topic ma ve we, yo ya move a year now. A year now, throughout this year, next year, topic ma ve we no. Just wait for me. Go make I finish any une. I no get una time. Una wey talk rubbish, pa, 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 pa. I no get una time now. Me dey come for una. Me dey come for una. Me dey come for una. Anytime una cry for help again, why we gbemi una no western wa for una rest of una life, una wey talk anyhow. Why we gbemi dey help from anybody for una life? Why we gbemi o? If you do, Benin people, Nigeria people, why ma? Una no good o. Una think una no value una property o. Una know how many tribe wey be say e don call me since yesterday, send me card, take 20 euro, make you take support yourself for card, for lawyer, for anything. Una know how many people wey don save money for me? Una just dey there, Benin people just dey talk rubbish for there, no be all. Una no lie, well. Enogie, when a bright, you know, a bright, you see say something happen to me. Really, you really talk and say na you make the thing happen. You no fit call me online. Make you say, ah, what's sunu? Mama Prince, wetin happen? No matter what, you fit ask me. Enogie, bright give you 20 euro card. You know say, okay, make you fit confirm from me. Make you hear my mouth. Alumoro baboye, you no call me. Then you come dey judge because of 20 euro card wey you don see. You wey be say, only etenoro woni so me pe. Enogie gbe lete mu woni sa. Enogie me pe o. Hey, era mo ya bu mo de. Eni ga ru le ye me agbo o. Ije mo ya bu mo de, ya tori akpa ma sa fia wuri emi la. Ene ma gbo ife kirikiri mu de me da no gba hio. Agaru le ye fe gbe eto me fe o gari o wa ne. Igba ogun mo de fi ogo ike ya bego jaya ni eri ome. Igba ogun ye ke ome be mo se bright yo. A bright. A bright no mana pump me you no, mana pump me you no. Oga gbo we mana. He je me. Ah, you know, do mwe mi ame me la wo wo. La e do mwe mi ame me asma. Baba don gbo mane. E Morocco si eyo egbe. Awa se Morocco, omo na mi go ya se Morocco, awa re no ro to here. A bright wa, bright go dey pick the, may I speak English because of my friends wey no dey hear Benin. May I speak broken. If bright no see money take smoke igbo, bright go dey pick igbo wey dey for road, for street. E go dey pick am. Na e give am asthma. Now, if bright cough for where you dey, oh my God. As e dey cough, na so e go dey mess. Pum, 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 pum for im yansh. If bright agbo won pa we. Awe pum. Awe. Awe pa. Awe. Awe. If bright cough one cough, three mess. If he cough two times, four mess dey follow am. No worry. Who dey cry dey see road. I dey cry and I no dey, something bad happen to me, then you go dey mock me for social media. Hey, how many people clap for you? Nobody. Nobody clap for you. Enogie, how many people clap for you? Nothing. You say make dem no help me. No problem. Nobody. Some wey still get good heart, they help me. When my tears touch, they call me, they console me. Those are is enough for me, oh. And when everything go see better, those people wey you see call me, console me, God go see protect their own for them. Enogie, you pursue another person pikin, make you pursue enter inside rain, then you pack your own enter inside house, make rain no beat am. Ami egbe. Agami egbe o, agami egbe. Agami egbe. Ololo oyibo mo fẹ́, mo mímọ́ mo fẹ́, karafa mo fẹ́, fi akọ oyibo. Ololo. Ololo oyibo mo fẹ́, mo mímọ́ mo fẹ́, karafa mo fẹ́, fi akọ oyibo. Ololo. Ololo, ololo, ololo. Teye se wa lo padà iwe. Ololo, ololo, ololo. Apia, apia, okole bi bami. Apia, apia, okole bi bami. Ejide oworo do kole bi bami. Iwo. No worry. No worry. No yeah now, ma ya na kwe. You wey get today, you no get tomorrow. You wey get today, you no get tomorrow. You dey happy now. You dey happy. You dey happy say me dey cry. No problem. Me cry my own today and I'm happy. I'm happy say they laugh me. I'm very happy because they no cry me. It's better. It's better they mock me than they cry me. Because na only me wan just remain. May I not come die. Ukpi nyakpa wiwere awa. One yam, e no go lost for inside fire. Never. One yam, if you put am for inside fire, e no dey lost. I find say na only me one. I no go lost. I must save. No matter how una go do me reach, no matter how una go use life hard me reach, no matter how una go fly reach for Africa for my matter, no matter your mama go waka reach. Ah, pio pio, kole bi ba mi e. Eh, jide o warodo kole bi ba mi e. Eh, iwo. Olegbine di ogoriabo. Olegbine di ogoriabo. Olegbine di ogoriabo. Edi ozo bono gugbe. Where? God dey o. God dey o. Osaloba no ji me no ve juwe. Ogbina ni ma eva. Ogbina no ma no me waka. O ma no ma wuwe mana. Your character is proof that you are not a good man. Because I never bring you come out for social media. I never bring you out. You bring yourself out. I did not call your name. You come out yourself and confess. And you confess, you come mock me again, join am. Your character show you are not a good man. I'm the good woman here. You are the bad man. Because you bring me out for the world. Then it means that me, I'm the good person here. You are the bad man. You think people will just say this, you are not a good man. Your character determine who you are already. Because if you are a good man, we for no quarrel, we for be there. I for be need you. That they say man, woman wey no need man. Which woman wey no like man, may raise up? Man is the best thing that you will ever. Man is the happiness of life. Man is the happiness of woman. Without man, woman cannot be happy. But everybody have luck. So tell you, woman, you may find a good man. Sometimes you come across anyhow man because those are not your home. Maybe, for example, for at the age when you dey young, you don miss your man. We wey dey Europe, so if e be say our husband dey Africa, but we dey here, we no go fit locate am. So you cannot blame me if I'm a single mother. If I'm a single mother, single mother, una no wan marry, una no wan marry, single mother, single, you, Bright, you say me na single mother, I no wan marry. Your woman wey you leave for na Africa, you no use her talk to single mother. Wetin make you leave your wife for Africa? Bright, your wife wey born four children for you, abi three children, wetin make you leave her for Africa? No be single mother you use her talk to. You leave your woman for Africa, then you wan come find me for here. Me, I be love, na me be the key of love karma. If you hurt other woman, then you come meet me. Me too, I will hurt you also. I will pursue you, go meet the woman back. That is me for you. I have the key of love karma. Bright, I no dey take another man property. Because you deceive your woman, you run, leave her for Africa, you use her talk to single mother. Then you run come Germany now. You say, "Single mother, single mother." Hey, na money wey I dey collect for my government hand. Na im casa wey dem dey collect una pikin. Hey, una wey you see dey talk say, "Eh, why you allow that woman come closer? Why you allow that woman come to your house? Why you this, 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 this? Why this woman tell you say e go help you carry your?" Una no just know nothing, una just dey talk. Una wey dey talk say, "Four children, four children." No be even four children I don get o. I get pass four children. I get daughter of 17 years. That you people don't even know me. You are just talking about me. No be even four children I get sef. I get another daughter in Africa again. 17 years old girl. Go for my Facebook, you go see one big girl there when I dey post there. Is my daughter. But you people are just talking. Four pikin, four pikin. I have five pikin. It means that you don't know me. You means that Bright no know me. As Bright talk reach, he don ever tell una say na five children I have? He tell una say I get pikin for Africa? No. More una know say Bright no know me. He just mock. He just wan talk because he just wan talk what he say, "I no like man, I no like man." Me, man dey rotate me for Europe. I no fit lie you. Because all men for Europe, no be all o. Some men for inside wey don first leave their wife run comot, like somebody like Bright so. Ehen. Dem dey rotate me if dem lie down with me for bed. Na im make I no like them. If dem near me like that, I go just dey vex. I go say, "Push me, oya, dress, dress, dress." If Bright near me like that, dem say, "Dress, dress, dress, don't near me," because if you cough, na so if you dey cough, e go dey mess. I no fit resist am. You dey hear me? I tell you say I dey find man o, better man o. You no see this on my face? E don tey when I even do that thing reach. I never even dey amen one day. I no dey do am. I just dey like that. Because if I wan do am, even though I control man come my house, I no dey like them. Because I dey look them, e get the way I take dey look them. E stink. You know? E get the way they take be. Eh? No be everybody get luck for man o, for Europe o. My man fit dey for another kafasha. Me fit dey here. Until the day wey God go do am, my own go come. Hey, Bright Ojegbe, you know now. If he say if he come out for here, go hear bone. If na my man, he no fit come even come out, come dey mock me, spoil me like this. If me, he no go fit try am. Ukpokpo na ya gbija we, aya gbija le. Bright, na me and you o. Our topic this year, e no go finish o. I just dey pray first, make my son come back. Wetin you take laugh me, then we start am. Una don already call me for this social media, me don come. E don tey when I dey run, I no wan do am. Dem don call me, call me, I no wan do am. Because I be one daughter from my papa. Na only me one dem just born there. Only me one I dey born for house. Because of that, when dem call me, I go run. When dem call me, but this one, Bright and a boy dey not gbelo to gbele tell. That boy wey get sore for nyash. Wetin dem dey call am? Enogie. Enogie get sore for inside nyash o. E never go cure am. Toilet disease wey e carry, e never go cure am. Na me dey come go use do stagger. E no go wey be say even the room wey e dey stay when I know am for Igosta, the room no get door. If you bed wey you dey lie down, if you lie down for Enogie bed, you go see bed bugs. You know wetin dem dey call bed? That thing wey dey chop person body, egbewe. Oh, kpaka, kpaka, kpaka. If Enogie put him body for you, you see bleaching cream. You go dey see only him flesh for him body. Only him flesh. You see the way bleach e don chop human being. You know say na agbada e take dey cover him body. Where you were, Enogie? Enogie. You no fear, you no even hear from my mouth. Me never be know. I can't even come, I can't dey say, "Hey, sorry o, Iyabo, wow." When I play the video, hey, I said, "Na me Enogie just dey talk to so." Enogie, abi you no know me again. You no know me again. No, you no know me again. Egbomu where? Me and you no be mate o. Forget say I get small young face o. I get daughter wey big. 16 years old, 17 years old girl. Blessing. Go to my details, you go see am for my Facebook there. You dey come dey mock me with my problem. Come dey mock me. You wey be say for last 3 years, na your matter dey take dey chat for YouTube. Enogie get HIV. Enogie get HIV. You go run, go bring certificate come out. I no get to, I no get to. Then you come sit down. You come dey talk person o. Idiot. Izegbe, gume wa cure iya. Help me cure them, easy. Help me cure them. Eh? No worry, me dey come for una. Una wey talk rubbish, pa, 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 against me, me dey come for una. True, true, you say make dem no help me, nobody help me o. True, true. As you say make dem no help me, nobody help me, no problem. Unless you sef no go get problem for this life. Because if you get problem one day, nobody will help you. You Enogie. Number two, no day wey you go get problem for this platform wey we just come so. You no go get problem, Enogie. Make anybody help you for this world wey we come. Never. Bright, you no go ever get problem one day. Make person help you, no one. If person tell you sorry, I go comment for that person. Say, "What are you saying?" Then I go remind that person of my video. This our story no go finish o. E no go finish o, unless una come out as una take make the video, una still tell the world say sorry. No be me una wan tell sorry o. Una go beg the world. Because wetin una do me so, make people no sit down dey happy o, or people go dey comment for una o. Because wetin una do me so, no be only me one una do, una do people. Una do other people also. When the people also people, those people, if dem no feel am, people wey comment for that video, if dem no feel am for their own self, the day when dem still get problem, nobody go help them. That day, even though dem wan die, nobody go know say dem don die. Dem go die for inside house 5 days before, dem go don dey smell before dem go come carry them. That means the swear don work. No, he say, "Honey, you no know say your nene no ora gbigbo." Hey, dem know me, no be today. For Morocco that year, na me be Morocco burger. Na me be Jennifer Morocco burger. Okwo no mwe gbe la webo. Na me. Igagele wa gbe wa digba. But after I don dey born children, I come stop am because I get children. I no fit do anything wey my children dey. I got to change am. Even oyibo wey dey here, dem dey smoke cigar, na normal. But we Africa, we no dey do am. We dey shame. Based on where they train us, we no go do am. We no wan spoil our life. We go dey hide, dey do am for corner. But we don hide, do am, do am, no gain. I will rest. Wetin bring my problem come? You hear say they say na Igbo cause am. You hear say they say na man cause am. Wetin cause am? They say I beat my pikin. And this pikin, I no beat am. Na lie. They no bring the proof out till today. And everything, you don't know wetin me get. You don't know the kind of proof wey me also get. You just dey talk for there, bra, bra, bra. You know the proof wey me also get for my own case? Do you know? Are you a judge? Then they no just born you when you come out for social media and you just dey mock me. Hey, na so you be o, na so you be o. You, e don finish for you, e complete for you, Bright. Ogbanu wefone ah. Bright Stuttgart. Ogbanu wefone. Ogbanu wefone ah. Hey, Bright. You no fear yesterday night. You come dey call me. I say, "Ah, hello, who is talking?" You say, "Na me, Bright." Wetin you dey call me for? When you hear the matter, you no call me on phone o. You no call me on phone. Na yesterday, na Bright call me on phone. Bright call me yesterday evening around 7 o'clock. Abi 6 o'clock. 6 o'clock. No, 7 o'clock. He called me on phone. As I hear his voice, "Hello, who is this?" He said, "Bright." I said, "Bright?" Now I just called the phone back. Why would I talk to you? Idiot, a vagabond. A vagabond. Eh? After you don swear me for all social media, now you wan come call me? Why you wan come call me? Me and you have business again? Go call Enogie. Go call Enogie, Enogie kpoboyo ule, kpobolele we. Enogie mighty ya gbete no ruwo ni songe. Na because of Enogie they bring that music come out. Enogie gbete everyone is on. Opono, e never secure am until today. If you sit down now for chair, water go dey come out, enter the chair. If Bright wey dem dey knack for nyash, Bright get man wey be say that e dey fuck am for nyash every day and night. Stand by. Oh, wa naka. Oh, ma, Bright, im mama no know wetin dey do for Europe o. Bright just get man to man. Na Bright dey do Bright. If you don do am finish, if you come dey cough, you go come dey make kpa, kpa, kpa. You go come dey shit, so, so shit. If you run go toilet, na pra, pra, pra. You run go toilet, pra, pra, pra. Bright. Egbomu we are. No worry, me dey come for you. Me dey come for you. Kí ló ṣẹlẹ̀? Wait, no worry. No worry o. Who dey cry dey see road o. I dey cry, but I still like me, I still love, I still like wetin happen o. Some people dey blame me, why you bring yourself come out? Why no? If I no bring myself come out, how will I see my family number, contact again? I lost everybody number. If I lost my phone, I lost my number, everybody number. I no get nobody to call. And something happen. I no get, even my papa, I no see number. Even my mama, I no see number. I got to do this because I get my Facebook. Then my family, I gotta put my number there. I'm not stupid. I can even change my number tomorrow. I got to put my number there. But I no go change it. I go use this number be a social number. Because una don call me, I mean, I don see and I say, you know say many work, you go dey find work. Sometimes you learn tailor work. Like me, I learn tailor work, I be tailor. But e be like say that tailor work no dey call me. I learn tailor work, I learn catering work, but e no dey call me. But now I see say na social media dey call me. No worry, I'm coming. Very soon, platform go dey. Me say una go dey watch me. Una go dey see me. Me dey come o. I dey come for people wey call me o. No be for other people. People wey call me, na there I fit shine. If I don use the shine finish, then after the shine don dey shine, then I come enter. Wetin I wan enter? No worry, who dey cry dey see road. Even though I dey cry, let me, na make I say, okay, make I sit down, sit down, I console myself. Say I no get anybody o. No man o, no woman o. Since when that thing happen, I no get man. I no get woman. I no get anybody around me, but I get some friends, some helper that is consoling me. Say, "Calm down, calm down." And na people wey be say dem be my people, wey me be say e suppose hold me fine fine, na dem dey sell me out. Na dem dey sell me out. Na dem dey talk wetin me sef I wan take carry rope for tire. Then you for come do party. Wetin you for come gain? As my pikin no dey with me now, Bright, wetin you gain? Nothing gain. Na wa muria na muria ya gboje. Me de na muria na muria ya je. De me na wa bie pataki. Me no emi no u. Me no mo no mo. Me no ekeni rie ekeni kede. Una me do ta were ro oni magba. Oni meme. Meme no vie do me no wa era mi je. Me na ti disgrace era mi ye me mana. Iye ti vere ni era mi social media, iri ni je me social media. Ama we ni je ma we ya ri social media. Ima oni rie ni okpia ye social media. O ma mi we ima omo ni bie na. Ima na rie okpia la di o ma mi we ima ekeni rie. Ima ekeni kere. Abo ya o na rie ni ye la di social media. E Bright e tu ehwe gi mu we. Ehwe gi mu we. E we na je gbu we you know. Una je gbu you know. Una dey share this video, make e reach Enogie hand, make e reach Bright hand, make e reach those people wey nyu nyu nyu. Mama Prince. Mama Prince. Have enemy. Bia uwa e. Ware boyo we kure. Ware boyo we kure. Even in wo mai. O mi agbo ma iti o ma iri e ba ne. Because I get good heart. And if e begere a heart in me now, he as in he pity all my gbe. Na e dey make am if sometimes that pittiness dey come make me, e dey come make me do be like mumu. I too dey pity people. I too dey hear from people. I too dey, if anybody just ask me for something, I go just give am. I say na because nobody know tomorrow. I no know say agbon, even though you do good for them, na that good e go turn to bad o. Me and I, me wey be say I dey give person, I say if you no get, I say take me 20 euro, me 10 euro. I see you even help me again now. People wey still help me, may God bless you now. Ekpon wa keveri re ereka. Obon wa ya, who even do anything? Who bring water, he use am pray for me. God go bless you. Who get ogwegwa, use am do like this? Osalobo ave, oh, ave sa we se ni woregbe. That is all I have for you, Bright. E worry, no ya na ma ya na hwe o. Thank you, everyone.